Ua te ena le tamaitai whaamasino o le whaamasinonga whaaitu malo. Ia talasa ato saanga, le talosanga le ali o Samuelu sua malona to o luo si vai kepu. E te tala ila ua itua, e whaatalile a sola la whaamasinonga. Ola o moli e ila ua leo leo le tau whaaleanga. E tu so whaasala launga na whai e Samuelu lo ta ua ingo o nisi o tangata. E fiso ta imalamali o le ali o tu au i vai tele. Natalia e talasa maua le lo ia leo leo. E mafua anga i le tatawa i ona tatala i la ua i tua. O nei mau e au fia i le tele o moli anga na nofo sala i Samuelu i le to ese. Talu ma le tau sanga i lua fe ma le ono. Ma le tamo fai leo Samuelu i whaalave lave ina moli mauta ua le tua leo leo. O le ono whaonga e Samuelu le avanoa e tatala to i tua e sola e se ai masamua. Ai mai sele saunga le mua tangata lau tele mai a Samuelu. O le isi tu na mamafa i le sila sila le whaamasinonga. O le mawhai le lo ia Samuelu, o na tu ina atu le li poti le wha ata wha pitoa, le ana whai e tu sa lona soifu malolo ina. Ua toi fo ia tu nei Samuelu masiva i le tu ese i tanu malala, e wha atali le masina o me lua fe lua wha, le au le a whai e le wha masinonga i mata upolo o moli ai. E se lau ma le wha molianga e wha asanga ia Samuelu, ai lima se fulu iwa molianga e wha asanga ia sivai, maolo o te te e la ua i ia molianga.